agus an jobbatá am ná chun tugraí a chur fáil seirbhísí a chur fáil cúnamh agus takeíocht so chuile bhuine instant cancer ó héad na Gaeilge de agus ar an omláin an spruch nó an aim atá ann ar an omláin ná chuir le líon na gainsóirí léú le Gaeilge sa cancer agus takeíocht a chuir san na daine sin atá ina gainsóirí léú le Gaeilge. So sin an mór spruch atá ann ach tá an obair tá sí leice amach ag amach 7 mbliana ag gachas a go Pleanála Teanga an plán omláin a chur a bhain. So plán 7 mbliana, all right. Cáhfuil tú lunathe? Cáhfuil do Oifig? Tá mé lonithe sa Spidéil, so tá an Spidéil I lár a Chois Fharraige really. So tá muid lár nach an sin tá Oifigeach an sin ach le bheith a cánta ní rama ag obair an Oifig go dtí seachas lá an seach an siúd tá me fós so go hiticiúil ag obair ó bhaile ach be me ras an Oifig go dáimsre socha I gan cúpla seach tá an sin an chud is mód an am an isis ach tá maid dígar ní ag boga go dtí an Oifig láth agus láth mar there tá landíní I'd say bhfuil tú brain a bheith well tá landíní brain a bheith sa bhaile os cór scáil an lácail there bhí me agsúlan is le rein teachní an ús le cholará ag an Oifig agus Brisin se sús an lá níos fearr agus nuairtáríochtmathe is dara an lé is féidir leat an Oifig agus an láthair ibre a ágint agus deaman se sin difriocht cínta so tá me agsú leis áráit ag hahan sé an freisin a bheith ag go bailile so mar d tú féidir go mé lágus láige nó ar leid féidir tó go me láháin ag go bailile chun obair riaracháin dhéanamh riomhfuis de léomh mar bíon glóracha sin agus nuair tá tú gafa le cruinithe gach lá eile tá bit dachar braúir na riomhfuist agus fóna dhéanamh so agus I mean tusa I deagháil leis na Oifigeach eile ar fud ar timp na tír nó bíon céimsa so bhór gur cúnda an bhór chun mé na gáileh tá níos mó ná a hain ag feimú I ngáileh a hain so tá Oifigeach Pleanála Teanga eile I ngáileh mar chunamara a briste sús agus an sin tá Oifigeach I gún mé na mí túsceart I gún de hirí gurcaig so tá grúpa WhatsApp ein agus bín se sin gníomhach agus gnóha bín céimsa mar is post nua is post soch nua tá ann tá sé go dascohfuil mu an sin dá chéile mar gréáin agus is féidir ceisna chur ar chéile agus cóirla of course smaointí agus ionach ar fad ag caiint faoi an Spidéil is fad an lá bhí mé an but ní raibh sé có Gaelach an chur mé mar sin ar nuair dearnach bhí mé an bhí sé mar kind of brúchballt in na Gaillimh is well is that well cínta tá an Gaeilge Bín seach mí bhrú is socha ó gahar ó chahar na Gaillimh ach an limisteir Pleanála Teanga a thugad siad ar an counter aber Chois Fharraige áitina bhfuil plán Teanga ann is limisteir Pleanála Teanga agus I Chois Fharraige ó tá an Spidéil rilí sa lár agus tá an counter seine a briste suas ó héad categóí ó héad cécho loidir is atá an ann so tá sé reinte I 3 cuid A, B agus C agus bhui láthir tá Spidéil mar categór B so well ní sé sin goró donna tá sé níos lige ná chuid amháin den counter ach tá sé níos loidir ná counter so agus tá níos tá bainú le blian go leis agus an pobl tá siad ionintach ar fad agus fiúdína nachhfuil an Gaeilge ach tá go leor dína ann tá siad ag géirí an Gaeilge elam agus tá siad ag géirí so tá siad báil tuigim tá cínta tá agus tá siad ag géirí an táimachar ar leataobh le haig an Teanga agus le haig Fómhair agus cothú na Teanga sin an méid is mó gur féidir lena ar tú anhá